Ta basá riba un trayekto ku ta sobrepasá e gobièrnu di Boneiru, si ta na fabor òf kontra, e ta sobrepasá e gobièrnu di Hulanda, si ta fabor na kontra. Niun di nos e gobièrnunan ku tin nos den situashon aktualmente ku nos ta pafó di Boneiru buskando derecho aki, no tin nada di di stroba òf disidí den e desishon. E desishon ta un desishon di Asamblea General di Nashonnan Uní. I p'esei ta ta p'esei nos ta pafó di Boneiru, ta p'esei nos ta hasiel, pasobra si nos mester a dependé di gobièrnu di Boneiru òf gobièrnu di Hulanda, nos no por ta sintá aki awe hasiendo esaki. Ta p'esei nos ta hasiendo pasobra e no ta keda nan. Loke sí mi ke konsehá gobièrnu di Boneiru, sí, pasobra gobièrnu di Hulanda hasié kaba. Gobièrnu di Boneiru por tuma ehèmpel na gobièrnu di Hulanda òf loke a pasa na Hulanda un par di dia pasá ku Gobièrnu di Boneiru ke yuda e asuntu ki kana mas rápido p'e logra éksito ku Hulanda tambe lo koperá, ta si nan komo lidernan polítiko, por ta ni hasta komo partido ku nan komo lidernan polítiko na Boneiru fe djawe kuminsá bai den media, bai den korant, bai unda radio, televishon bisa ku lokual ku nos ta bringando p'e komo nos ke Boneiru bèk o Boneiru Human Rights. James Finies a bin splikando pa aña e koe ta algu hopi bon pa Boneiru. No tin niun problema kuné, nos tur lo mester por sostené. T'esei si gobièrnu Tico i señor Janga ku tur sobrá ku ta siguiendo nos, si si nos ke yuda komo gobièrnu di Boneiru, si nos ke yuda komo boneriano, si nos ke yuda un manera, e úniko deklarashon bo tin hasi e ta algu bon. E ta algu bon pa e isla, e ta algu bon pasobra e ta basá riba derechonan internashonal, e ta basá riba resolushon di Nashonnan Uní, e ta basá riba kosnan legal.